OTP nang misang lima. 175 274. Kajerong hang pi je kajerong pipi di. Lah. Kajerong pipi. Aadhaar member nomor 6. Bangkuan pa. Kanila nilitum penansu usumar bangat ho bang ho kan ke pilu Inuret ki ada ke. Manila tum ada entry pon pedal. La tum entry pon pelang. Hala ni pan thang thai. Oni. Apa puang apa acar pena video nanti. Eda bangke bang on la tok tang ho. Bang thai he. Inut bahini ba thom bang pli bang pho di ko da ke nu vet ki yo ठीक है ना दा ini tok thap dah lah sedai da ni tok thap chola dokumen an ke tilap lah ta apu da ni tum la dak na limen tu yong de ho kang braterang si kang braterang alang li chor lo nang limen ke kajir rong di kajerong pipi apan ke ladak reson kar ni tum check lo si ala tum ke tok ke la ke ala tum che tok tang ke la ke bang pho anamen ke tok tang lo sitami ala tum apan ladak ni tum net pen check lo bang pho pot inu red jo angke la bang pho ko na si bang pli ko na si pa lo chok lo sini tum ladak check er lo jo ladak aadhaar card pen sini tum check lo ho reson kar long la salang tum han kar jo ting pen bang pho reson kar long ame thap dun lo pusitami alang li tum ke long en re la se la da ka bang ke alang tum la dak entry trade la da ka bang ke ni tum online pen lang alo la da ka bang ke la ke ala tum phan ke amen thap on pe sitami nang ni tum abang ke la ka do we document ke pidun lab lo aku ke hang an tangka pi ni ta pidun lab lo malang pilab lo Mesela bang saputha bangke non lem society ki claim tum setame a president secretary punon ba alang tum ki theke ding tum claim ba committee tum phan chuniri lo lesela sona bang na tum claim kre nangchi leseni tum ladak dowar bagore APSR se IT cell atum hin pen bangke ni tum solomon engle la pen ni jeten phangcho ni tum IT cell hin pen ni tum tali pon bom po lage lesela sona bang ke claim kre nangji nona bang kala tum phan chong thui nang le lesi solkar pen bangke society asangge lagi kiduk lak tuma phan lo kasi kiduk lak tuma phan ke ronji ki pg aphan se la tum ke labangso ice cream mate labangso society ke ala tum ke kapin chong lo lapen ki pilo setame non ala tuma phan da ke tok dono bangke bang pho putok elo ho setame da online long li tu lang bangke inuvet setame ala tum hin pen bangke dokumen anta piduna lo puli la pen kenang ji anta tem la di hilap lo tamit nang itu mameng ke dai klang ke da kanang ini vet kaso po tena tum long jalo pending lang yo de nang tum tutel dia masih KYC nang tum pending lah kenang tum pangke long pu busna thano ma sela tum entry trade lagi asi ni le tum phanchuri lo ka du ko tum handala dromra lok chakali kalbeng lo dan tame society akam asangge lem asangge claim tum phanke chuniri lo sona bank ke chongthu hira nang yi kenali tum ke la haya document la haya paisa la bang pia munir phanke nang tum patu yoi lo halo pang som se ki pia bank ke pen ko lang thu sinang de si ovet la si
dak tutel kiji lin phobel de yo nang tu ma phandang na pa Tali shareholder hutan ta jog dun la shareholder vuta jog dun lo te shareholder do kok pc ko paper sen te shareholder submit do kok la pen ala tum vuta jog lo te ko paper se la tum la ala tum aki piduna teng pen ke document ga jama teng pen ala tum tangka ta inu pen kon ano na ki piduna no ta pite pharoi sisi pen ke bang pli ke pharo pli yo ke afran ke pharo kon ko nai kusi pharo pharo kono na pli pharo ser ke no so paisa la tu phat ini yen pang taro te me dake jo lin phowe jo dake rani tum la check at lo la hano jo aga mate dio jo la se ni tum la haya amus tami ni tum tadi pon po la si chong thui long le lo la pen kidugla tum phan apharo chu long le lo la da khata mi na le tum phan nang pachini lo la si lem asang ke klem tum tanala tum klem nun tum sen lo se tami na tum klem pa mi ma si no la son thale tum phan so thake ala tum phan aduking hoi nang ne si non mo pen li tum kiduki sung alam chini lo jo hem se tami li tum thek long lo sarkar pe la thang ta kera pa pin la ala tum ke charia asumar phan anta in term lab lo ala tum ke chari thek thepen jo mate tangka pen ka vi pen jo ala tum kiso det ala li chora bang kiso det pen jo pen ala li tami urna doye bang ke long nu lo gade urna doye bang thang problem ba dalo tami reson kara bang ke la ke tum prabjin pe la bang ke document thang elo paisa ta na bang pin dablo arono teng pen claim pipa minute kalili putena tum phan bang ke akapreng asayang dengke bang ni tum tanang claim dunang kok po thalo pen ako lang thulo na lage pining a paisa la de ho nangli tum hai di lage jo nangli tum bang ke non nangli tum paisa la de la sang lo paisa la de la ho dei la emon no long ke nangli tum ke long ji ke 195 surini ra engkor phone ingkana bang ke January ta long alaga din long alabo January chiklota nangli tum paisa ke la hala sa ke nan ji ka phialam lo nangli tum chelong na la nona bang ke lin phowe ko an po lin pho pulong te lin pho ke lin sikai ni sa kep lo mati ti soida na tum ke aisa ke bang pho lo mati di tami na tum January chiklo jo nangli paisa lo de la ke January chiklo ke nangli sanga paisa ke nangli ke long lo nangli ke nangli phan ke pharoi sira thoksekara pho data nangli January chiklo ke long paisa lo nangli sang ki pinang li gali nangli chilong thuna la asang bana paisa to long thuna la dulu nangli account lo nangli account lo che thab lo ako February chiklo ta long alo February chiklo ta me nangli aku sa ke pinang la tami daga nangli paisa ke 195 aku la pen March chiklo ta long alo March chiklo ta nangli ke aku sa ke pinang la ini sekali pinang la sitami nangli ke chinami ka arai ta belo nangli paisa lo la lake nangli kawalong paisa chi thap ke le masang paisa thap ke 195 rupees la acha ko nang lake aku la pen non mi da long elobo mi ta lake 195 lak acha ko yon wat lang nang like nangli kawna paisa ke 195 ke da thap la si tali bang ke non ke long tang si nang like mi chiklo ha December pen pu non mi an ke long tang ke suri sira pharugo thomra toxic cave rai sira de plo 3 paisa 3 paisa pusi ke di 3 paisa nang si suri sira pharugo thomra toxic cave rai sike nangli kawon long paisa do lo ja ha January tu non mi chiklo an ke nangli ke nam non ja kam ta belo ke long thu ji lang si ong sila ana paisa bang ke kumasi tu pangli ma alang tu nang pangli pichok long sila so bang ke chok chi der ji kasi la pugo claim ke danang ji arona teng pensi long nang ji arona teng pensi pinang ji alang tu paisa ke December pen ha non me chiklo an kala tum ke suri sira pharuga thomra trosike raisi alang li paisa bang ke dalo la si la puke claim ri arona teng pen long nang ji alang tum long una la alang tu paisa lo sin nam thu ya kam ta velo anu tina chelang ta mila so puthakala dalo chok lo ni ke
ปัจจัยทางlo la pen sang ke ilin na long kwa lo nang li tu phan no nang ke an ke sky ni ma sky si ma Sakit sini lagi si kan ke endun ke lin. saket lin pho pen saket Sakit. ilin sky ni lo di ilin sky ni lo ilin sky ni lo lin pho pen saket pote ilin sky ni lo ke an ka la bang plia phan do la ha tu ma phan patu pi yoi lo an ke lang li long ta me ilin na long sky ni an lo ke saket pinang loแต่เมื่อดาวบางกี่เอ็นจีมาได้เราได้ดักอาสังอลังลีเกลองโลเจเช็คโลยอนเซ่195ละเก9 Pasa. Nan pas. 9 ไปส์ดิ่งแล้วสิพาริสิระทรอสเซอร์แคปราพอระโนปอยซาอยู่กันแล้วด้วยตุเตอร์เกนังลิตุงเกนอนเกลองเกละเกกันด้วยเก371 3 pies ning kadisi nang litum ke long jige la sila ke suri sira pharugo thomra toxic kebra isi la ke nang litum poisa lo nang litum na hai chelong de la ke nang litum ala sorry son karalong nang litum ke long asang nam lo de la si la ke chiklo yon long se nang litum la ana poisa long lo la pe la da ke ning kade sang bong ke suri sira pharugo thomra toxic kebra isi la ke nang litum poisa lo Ke long tang. ke long tang lo this is la so teng pen si oh la so teng pen si nang litum phan ke poisa ke nang apilo ku sang ta ku en thu nang la sang anam ta ku pi thu nang lang bang sarkar pen ke poisa la tu poisa ke la an pe lo de suri sera pharwo thom ra tro se ke bra si la ba nge la ana puthak ta me aku sang ta ili sika hin ta ku che dam tholang la ta ken nam ji ka kam mata belo ki pinang hi ta rom ta belo bang sarkar si ka do ove ka ron teng pen si bang ke pilo alam mi thanga poisa lo aku chinam nang lang la si non le ma sang ke klema tum anta ba karbiang long adang ke do tum ana phan ta mi non rison karalong asang phata mi a hok pet benang tum chelang nun pa mi tha a hok pet benang tum ta chitari dun pa mi tha la si nali tum ke klema tum phan ta bang sarkar pen sa phan do alang tum ma phan ka prek lo la pen akola bang hong bong pen inuret bang pria phan patu pi bang ke nili tum ta la bang ke chok chi pasnang puno nang kok po lalo dasi pini nili tum la da bang ko humri pen alang tum ke duki sung alam bang ke sang abang ke a hok pet pen long nang ji lalo dile bang som misas ki pike ni tum la lang lab lo ta ke na tum pa paisa lo de pini hade Man ke long tang. ke long tang lo de la ke dulu nang le tum pa paisa asal hai receipt ta hedi pini labang sorry reson kara puthak detail nang litum phan paklang lo nang litum phan ahok hi polam ke nang tin elo litum ke la net pen lang elo kwan si sang ke long ma ke long lima la da ke tok pen hadak duma we ma kwan sa lang tum wan mana long pen sa me kwan sa lang tum me kon poisa na che thama la pen ala tum ni kan sing bom ben kwan poisa long ma la pen alang likuna si ki endun location ma la hai tali tum la lang lap po la pen non lang lap lo nam tum phan chuni ri lo lem sang ke klem tum tame a hok pet pen klem pa me non a hok ke long na yara teng pen long nang ji pusi li tum 26 dolar bore ephrc it sal hin peng chuni ri lo ka do